Prezidente CCTL hateten falta infraestrutura, rekursu umanu no lei sira sai dezafiu ba investimentu setór turizmu iha Timor-Leste. Liuhusi Fórum Investimentu Turizmu Timor-Leste ba daruak ne'ebé realiza husi Ministériu Turizmu no Ambiente, hodi halibur emprezáriu lokál, peritu internasionál sira, no mós parseiru dezenvolvimentu sira, hodi fahe no diskute asuntu sira hanesan polítika no estratéjia turizmu no rede investimentu turizmu, hodi atrai investidór sira tanba setór turizmu nu'udar pilár importante ba dezenvolvimentu ekonomia nasionál. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, destaka falta infraestrutura bázika, rekursu umanu no lei sira difikulta investimentu iha setór turizmu iha Timor-Leste. Ne'ebé fórum ida-ne'e realiza husi Ministériu Turizmu no Ambiente, tutela ba Vise-Primeiru-Ministru, hanesan Ministru Koordenasaun Ekonómika, Ministru Turizmu no Ambiente, atu buka hatene dezafius, problema sira ne'ebé mak setór privadu, liuliu sira ne'ebé investe área turizmu enfrenta. Entaun, diskusaun la'o di'ak, hamutuk ho IFC, nia apoiu tomak, diskusaun setór privadu, ami konvida mós balu mai husi munisípiu sira, atu haree posibilidade investimentu husi munisípiu sira área turizmu. Ne'ebé ne'e oportunidade di'ak ida loos. Diskusaun la'o, ohin aban-bainrua sei iha meza redonda, atu ita haree took, tanba nonu governu tau atensaun maka'as ba setór turizmu, atu bele dezenvolve di'ak. Atrai ita investimentu, no mós bele lori turista barak ba Timor. Tenke hadi'a infraestrutura balu, saúde, telekomunikasaun, bee, no mós seguransa, i no mós tenke hadi'a liu mak ita-nia ema i service, atu hanesan atu service di'ak liu. Tanba ita ko'alia turizmu ne'e, ita ko'alia liu, foku liu ba ema. Ema atu serve ema. Ema nia atitude, ema nia hahalok hanesan mak ita fó benvindu ba turista sira. Portantu, ne'e servisus ne'e. Portantu, tenke hadi'a kapasitasaun, rekursu sira ne'ebé ita iha, liuliu ema, rekursus umanus. Ita ko'alia investimentu turizmu ne'e, ita la'ós ko'alia de'it otél. Ita ko'alia otél, restaurante, fasilidade sira, ajénsia turizmu ne'e, pakote ida turizmu nian. Ita ko'alia ekosistema ne'e, portantu, iha ligasaun hotu-hotu. Entaun, setór privadu, ou emprezáriu, hatene haree saida mak nia atu halo. Agora presiza mak depois iha lejizlasaun sira ne'ebé ke ajuda, iha mós karik insentivus ruma atu ajuda, nune'e atu bele promove liután investimentu setór turizmu ne'e bele sai di'ak liután. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente rekoñese problema falta infraestrutura no hateten governu iha kompromisu atu kompleta infraestrutura no lei atu atrai investimentu turizmu iha Timor-Leste. Depois tempu ba asaun ne'e mak ne'e, Timor-Leste prontu atu kria ambiente ne'ebé fasilita investimentu, liuhusi hadi'a infraestrutura, rasionaliza regulamentu sira. Ha'u hatete regulamentu, mak ohin maun Jorge hatete. Dala barak imi bá ona serve, bá fatin seluk, husu izin para kleur. Ha'u rona lamentasaun barak liu maka kuandu sasán mai to'o iha Falabuan, hein loron ida, loron rua, loron tolu. Ida-ne'e hotu aban, ita tuur iha meza redonda ne'e ita ko'alia, ha'u aponta, hamutuk ho Banku Mundiál, ho CCITL, ho Banku Sentrál, ho membru governu sira, ita la'ós akuza ema sé-sé mak nusá, mas ita hotu-hotu nia rai. Tanba ne'e ita tenke ko'alia hamutuk, buka solusaun. Fórum Investimentu tinan 2025 sei la'o durante loron tolu, husi loron 25 to'o loron 27, iha Sentru Konvensaun Dili. Tuir dadus, iha tinan 2024, setór turizmu kontribui 2% ba Produtu Internu Brutu Timor-Leste nian. Ekipa kobertura, GMN.